sáré lọlé bàbá tó bí ẹ. ìwọ lọmọ wọn lẹ́dẹ̀ mọ̀ kó àrògùn ajílálà ọ̀sán. ìwọ lọmọ wọn lẹ́dẹ̀ ọmọ afọ́jú gbogbo dára bí egbin. ogun ojàrí kókó wọn nílùú Ẹdẹ mọ̀ kó. tìmí àgbàlẹ̀ bí àrùn gbàjálẹ̀ kí ajáde mọ́ tẹ́rẹ̀ ilé Ẹdẹ. ọmọ igi tútù tí ó ṣe é fi dáná. àti ọ̀gẹ̀dẹ̀ tí ó wúlò láàrò. àwọn ọlọ́mọ tìmùtìmù tí ò ná ní alábàárà. elétí dídì kò ná ní aláriwo. iwájú ọlọ́fà o kò ṣe gbámú. ẹ̀yìn ọlọ́fà o kò ṣe dìmú. àárín gbogbo ọlọ́fà iná lálá. ọmọ Ìkòyí ẹ̀sọ́ ọmọ olótú ẹ̀sọ́. igbó lólùkọ yìí gbogbo kí gbé kóró. nítorí ojú kọ́ nítorí ohun nítorí àti fi àkàtà kó tó oníjà lẹ́nu o. Ìkòyí ẹ̀sọ́ lórí tó bá dọjọ́ ogun. ẹ pè mí o ẹ̀yẹ mọ̀ sí mi ó dọjọ́ ẹ̀kẹ́. ìfọ̀fà iná tún wọn ká níbi tán ti ń dáná ìran. ẹ̀yin ló máa rún gbádùn làlú arúgbó wọlé Ẹdẹ wo tí n bá ní kí n má kì í yẹn lọ.